Бу күннэргэ Таатта дьоно-сэргэтэ биир дойдулаахтарын мас тардыһыыга аан дойду чемпионнарын Александра Варламованы, Туйаара Орлованы, Айаал Карбакановы уонна иккис миэстэлээх призер Виктор Дакаловы чиэстээн дьоро киэһэ тэрийдилэр. 1969 сыллаахха тустууга Илларион Федосеев, 2013-кэ ытыыга Айаал Макаров кыайыыларыгар ханыылыы өрүгөй аҕалбыт бастыҥ мадьыныларбытын биир дойдулаахтара өйдүүн-сүрэхтиин өрүкүйэн киэн тутта долгуйа көрүстүбүт. Бу күн ол добун түһүлгэттэн Таатта ааттаахтара илиилэрин күөрэччи көтөхпүт чаҕылхай түгэннэрин хатылаан көрдөрөн, саала иһэ хабыллар ытыс тыаһынан ньиргийэ олордо. Мин долгуйум оҕобор тиийиэ диэмин почти саспытым. Ол күн үлэбэҕин үлэлээбитим. Ол эрэ туһун толкуйдаабатарбын, санаабатарбын долгуйум оҕобор тиийиэ диэммин сааһырдыбытым. Бүтүн дойду аатын ыраахха диэри дуораһаппыт Таатта сириттэн тыыллан-хабыллан турбут чемпионнар Саша Варламова, Туяра Орлова, Айаал Карбаканов, призер Виктор Дакалов бу чыпчаал кыайыыларын муҥур үөрүүтүнэн бар дьоннорун кытта үллэстэн, өрө көтөҕүллүү, долгуйуу эйгэтэ үөскээтэ. Баҕар баҕар маһын би хараҕын уута гыллан таххар диэбит курдук ынырык долгутуулаах кэм түгэн вообще. Мин саха эрэбин, мин Россиябын диэн холобура бэйэҕэр уже тохчан киэн туттуу киир, аха киэн туттуу киир. Биһи сирбит Коваликтыын атын атыттар. Мин холобура үөһэнэн киссэбин кини аллараанан бу Ушницкайдаан, газтаан киссэр, хааман киссэр. Ол иһин стилбит олох атын. Ол иһин оннук курдук оттон биир-бииргэ буоламман хата Ин кайдаҕым дии. Улуус баһылыга Михаил Соров киэн туттуу тылларынан эҕэрдэлээн туран чемпионнарга сүүстүү, призер Виктор Дакаловка 80 тыһыынчаны мэктиэлиир сертификаттары, тренердэригэр бу суумма аҥарыгар тэҥнэһэр харчылаах сертификаттары уонна Тааттаҕа спорду сайыннарыыга өҥөтүн иһин диэн бэлиэлэри туттарда. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.